Dwi nawr ar Bulevard Ștefan Fawr, neu Steffan cel Mare, sef brenin a rheolwr Transylvania, tywysogaeth Transylvania, ta 1460 i 1508, os yw'n cofyn iawn. Mae hwn, dyma di'r prifddinas yn Chișinău, sef prifddinas Gweriniaeth Moldofa. Reit, mae'r lle newid enw sawl gwaith, felly mi welwch chi Bukovina, mi welwch chi Moldova, mi welwch chi hefyd Bessarabia, sy'n yn fras ar un ardal. So, mae tywysogaeth Moldofa'n hen. Mae'n un o 3 rhanbarth fawr Romania, nôl i hwnna mewn munud. So mae'n hanesyddol, mae Moldova i gael yn Romania, ac mae chi Gweriniaeth Moldova. Felly mae'r afon Prwt di'r rhannu nhw, a dyn y ffin dwyreiniol oedd yr afon Nistra, lle dwi'n gweithio mynd prynaw yma. Felly ydych chi tywysogaeth Moldova, sy'n cynnwys Gweriniaeth a rhan o Romania, a Iasi y prifddinas i fanna. A dyn ydych chi Valachia, sef de y wlad, lle mae Bucharest, tir cyfoethog iawn, fflat iawn, mewn ffordd gorlifdir yr afon Donaw. A mae'r enw Valachia, yr un gair a Wales wrth gwrs, so mae'n golygu tramorwyr neu dieithriaid Rhufeinig neu Lladinaidd. Felly pan nath y Saeson i Brydain o'n nhw'n gweld y Cymru, yr hen Gymru, yn Lladinaidd iawn, ac oedd y Cymru'n gweld eu hunain fel nath o eistafeddion yr ymwneud Rhufeinig. Ac mae'n un ffordd, wrth gwrs, mae Romania, maen nhw'n siarad iaith Ladinaidd, mae'n debyg iawn i Sbeineg a Eidaleg, Catalaneg, ac mae Valachia yr un gair. Maen nhw'n credu yn y bod y gair Wales a Valachia a Wallonia yn dod falle yr un gair mae gair gwalch. Felly mae G a W yn aml yn newid mewn hen ieithoedd fel garden, ward. Garden mae'n un peth a warden. Ac falle mae yna llwyth Celtaidd yn galw hunain y gweilch neu gwalch. A dyma hwnna wedyn dod yn exonym amdan pobl oedd yn wahanol, a wedyn mae hwnna dod i gyfeirio at tramorwyr a wedyn tramorwyr Rhufeinig. Felly dwi'n mae Transylvania un o 3 tywysogaeth a rhanbarth o Romania, felly Valachia a wedyn Transylvania. Felly Moldova, Transylvania a Valachia. Dwi'n gweithio mynd i Transylvania wrth gwrs oedd lle oedd Brasov, lle o'n i diwrnod y blaen i'r ysgol Romaneg gyntaf. Dwi'n nawr yn dod i Senedd-dŷ Moldova. Pam byddai'n offi gael Senedd-dŷ mawr i Gymru. Edrych, mae hyn yn oed dan nhw Arc de Triomphe. Dwi'n mynd siŵr beth maen nhw'n dathlu yn Moldova. Oedd y milwyr Moldofa'n enwog yn rhaid fel byd yn erbyn y Natsiad, fel lle mae'n o ddewis. A wedyn dyma'r Senedd-dŷ, gath ei adeiladu yn 70au, gorffen 1977 fi'n credu, a mae popeth yna. Felly yr un peth, mae'r stryd yn y Bulevardul Ștefan Fawr, ydy'r prif boulevard. Mae'r adeilad yn hyfryd, ond bron i gyd wedi cael ei hail adeiladu ar ôl yr air rhyfel byd, wedi cael ei dymchwel wrth yn rhyfel. Felly mae rhan yma o Moldova, hanesyddol, wedi bod yn rhan o Rwsia, dipyn o'r enw Bessarabia neu Bukovina. A mae'r stryd yn newid enw Sorgwaith, oedd yn arfer cael ei arw'n stryd Alexander ar ôl Tsar. Wedyn nath yn rhan o Romania ar ôl rhyfel byd cyntaf, pe mae Romania yn ennill tiroedd Hwngari a fach o tiroedd beth oedd yn Rwsia. A'n cael ei alw'n Boulevard Carol yr Ail, y brenin Romaneg. Wedyn ar ôl ail rhyfel byd, mae'n dod yn Boulevard Lenin, a nawr mae'n brenin Boulevard Steffan Fawr. Mae'n rhywbeth o brotest tu fas y Senedd, sy'n siŵr beth yw lot o arwyddion yn Rwsieg, felly mynd i drio ffeindio mas beth oedd hwnna. Ond mae'n adeilad hardd, fawr, fi'n offi stwff mawr ydyn. Os rhaid i bopeth yng Nghymru fod understated, yn fach ac yn cwtslyd. Ni'n teimlo'n aml bod yn esgus am pobl sy'n y bôn, ddim byd dim hyder mewn Cymru a Cymreictod, a wedi yn esgus bod ni'n achos bod pobl Cymru'n cwtslyd. Dim yna, fi'n offi hwn. Dim unrhyw fath o ymddiheiriad. So a chest ydy, yma ydy a chest lleoliad am ni i gofio pobl sy'n dioddau dan
comunidau totalitaraidd. A dyma lle mae'r prif protestiadau'n digwydd yn y sgwar yn 5 comunyddiaethau ar ôl hynny, fel chi'n gweld. Felly mae Chișinău, fi wedi mwynhau. Mae maes trefi wrth gwrs yn llawn fflatiau byddwch chi'n ysgol Sofietaidd. Ond mae'n ddau ffordd, dwi'n yn credu bod ni'n gorllewin gallu cydnabod gymaint o llanast a tamchwa o ddrai ar y fel byd, a'r rhyfel byd cyntaf yn dwyrain Ewrop. Mae'r pobl yma wedi cael rhyfeloedd ar eu tiriogaeth dwywaith mewn cenedlaeth fan o bod, rhyfel byd cyntaf, yn sicrhau ar y byd, popeth wedi cael ei dymchwel. Felly, mae'n adeiladau'r Sofietaidd yn gallu edrych yn salw, ond o leiad yn tai i bobl, o pobl yn cael lle i fyw. Gath nhw'n adeiladu pattern blaw, felly pattern baw, yn ffordd sydyn iawn ddim o reidrwydd y deunydd gorau na lot o feddwl am llesiant pobl, ond o leiad tai dan nhw. Ac o gofio y fath llanas coswyd gan y fyddin goch a'r Natsied, a wedyn yn sawl lle bomio gan yr Americanwyr mwyn stopio y Natsied ar ran ddechrau rhywle. Felly mae'n gallu... Mae'n iawn i ni edrych lawr ar adeiladau yma weithiau, dwi bod yn salw, ond mae lot nhw yn salw. Ond gath nhw'n adeiladu ar frys pan doedd ddim lle gael, ag twfanferth yn y boblogaeth hefyd. Felly eisiau rhywle i bobl fyw. So mae'r adeiladau yma gan fwyaf yn rhaid i cael ei ailad, mae ganol Chișinău yn braf iawn. Mae'n aswad llety sydd ddim yn ffab, ond mae'r lleoliad yn wych. Mae da ni... A yn rhyfedd ddigon, mae bron pob yn ail siop fan hyn, sicr ta gwaelod y stryd, a bod station yn gwerthu air. Felly, mae pobl obsessed efo prynu air yn y lle yma, ar y garian. Fi'n credu, achos darllen sy'n bod a'r gair am air yn yma, neu gyda'r air, yn siŵr awr maen nhw'n dweud. Ond mae'n edrych yn debyg bod pobl wedi cael sgamio yn y 90au wedi colli ffortiwn i boedd a fe bod yn gyfrifol am amaethyddiaeth mewn rhyw fath o'r rhan o'r Undeb Sofietaidd. Felly falle mae pobl jyst yn tiwn saffach, unwaith o'r pres dan nhw i jyst prynu air y garian, mae bod rhywbeth solid dan nhw yn dibynnu ar bancs o'r ffyr yna. Felly mae'n dlawd iawn o gwmpas y station, pobl yn bygera, ond wel, pobl sy'n gwerthu stwff, roedd blanced ar llawr yn gwerthu knick-knacks a dillad chep, celfi, chep o'r olwg, felly dwi'n mynd siŵr bydd y drefn fyna. Ond mae rhan yma'r ddinas yn fendigedig, dweud y gwir, yn sawl ffordd. Lot nisach a ti'n lot mwy fel prifddinas nag yw Cerdded. Chi'n gweld yr adeiladau mawr yma. Ac wrth gwrs mae wedi bod yn rhyw fath o prifddinas yn hirach na Cerdded. Cerdded cael gwneud y prifddinas yn 1955. Wrth gwrs mae Chișinău yn cael gwneud y prifddinas o Gweriniaeth Sofietaidd Moldofa tua 10 mlynedd gynt. Felly mewn ffordd maen nhw wedi bod yn mwy o brifddinas nag yn ni, a gyda rhyw fath y canolfan weinyddol bwysig hefyd, wrth gwrs cyn a hyd oed yn ymrodraeth Rwsia, o'na fwy o fri ar y lle. Reit, felly dwi'n offi troli buses, oedd afel bod rhain dyn ni yng Nghaerdydd, gafon ni wared â nhw. Hynny beth sy'n gret yn dwyrain Ewrop, achos bod nhw wedi bod yn eitha tlawd, a bod gan pobl ddim lot o geir, mae dan nhw fel trams, systemau tren, troli buses, ac bod nhw'n gorfod cael am y tua cenedlaeth yn hyrach na ni, a wedyn wrth gwrs maen nhw'n gweld yn actually eitha useful. Felly mae'n trenu bod dan ni ddim y pethau yma, ond dyna ni. Reit, mae lot o sŵn. Hwn yn sîn mawr. Reit, felly gen i o Chișinău, o prifddinas, braf iawn. Dwi'n hoff iawn o Chișinău, prifddinas Moldofa.